Abi Rabbi Ya Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat atolan saudara assalamualaikum ya ikhwani dan akan kiasan kapido mandiri kullu nafsin saikatul mauti tiap-tiap nan bernyawa menanggung sakit jo mati tidaklah dapat dibanding lain elo laki ninden kiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari nan biasa matahari terbit daripada matinya mangkola turun angin yang tangkas kayu-kayuan asal pemukape di pus yang angin terabang kate di waktu itu dah jalan lape kamandayo insan bagage-gage kamandayo insan bagage-gage indahlah dape main mande parang bajompa bumi na leba binyo pija maka jomadinan den anyunan tidak Baitul Muqaddis 10 sawatu dajal tadape lalu ke situ waduh sababnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri ale mulailah guru lah mati tobat aninda ditari mulai elo lah tobat di zaman begini nah jangan menyasa kemudian hari baik itu andanya di iyo kama nyambu ajua urito lade curito depan membara lade sambu lade sabalum la kami sambu la sawatu jua urito delai ampun lai dan hormat dan dulu kami ipinto nangkanini ala de johoma ala kapangulu rajo
cara di Allah tahu pandai lagi candua. Okiyo leka buya la buya kito la denan hadir Di isiko leka pandola indu asurau delai kamita alupo delai kami la kamambari laga sapata ajo aduh dalam ini lana sambungan Allah dari kami ba aduh daripada Allah dan baharapi derang bariba anamu Rasulullah illallah Allah amma hay anna hay amma hay la ana hay ana hay Allah da tinggalnya illallah Allah amma hay ana hay amma hay ana rimbonyo ayam olay omatina tantu la di mano la de kuburnya illallah Allah Allah amma hay ana hay amma hay ana hay Tara bana tantu gonyo tantu lena hilang di manori gonyo leko kalau la tabanam na tantu lo buanyo lekin la bagitu lai malaka elonyo alla di manu lan keranca di pandang iura jumatu la di soal muka di sekian kami baca akan dia di singajo di dalam pengajian lanan dia ala katu ala karanu ala pengajian ni ulai pentian di kitu ulai pentian lai sekali lanan di bidang lade agamo agamo la isilah wahai lada saudaro iolai rape dan penuh lagi sambung lai kaji nyola dalai nyawa lai jo tubuh supaya nanya to dake ko jauh umpamonyo main iya di tanah lapang hai bola nanya to iya masuk kagawa nasana tilapinan tanah memandang umpamonyo untung ia dibawa pulang lai hidup lah dipakai lai mati lah ditompak adalah inilah nanya firman laka menjadi lanyo sandi disuruh saja ada ayat terjoli
Sumasa wahum iya piraman Rabbi wa nafaqo bihi dengan alamin ruhihi Laisa masola danyo Tuhan laka menjadi larkan insan awal kejadian ladenam lai karai media Bana monyor pa masuk di sana sama to air ilai tergonang kontan hampir puluh hari alai nur pasamato kemudian ladanya itu lai malaikat nala tibo diladekan nutu pala dan layala kanyo namo Allah kadibuwe menjadi munega hayam pe bulan nyo oleh pobilo sana 120 oleh pobilo sungguh dimasuk iyo itu oleh Tuhan menyuruh iyo malaikat oleh manjapui arwah mangkaman lanjapui nyawa kalaikanlah utuh tubuh lah di alam iyo nyozara oleh nyawa tataruh jonur iyo Muhammad salang kasapiu kemudian itu malaikat hembuskan ditiupkan nyawa malaikat dalam badan anggota bagara iyo balahan-lahan karena bagara oleh balambe-lambe tangan iyo kamului oleh kaki balipe oleh karena Allah nadirahim bagitulah dan tampil keadaannya ini oleh handa Allah kaji sama so iyo nyo tubuh barnam mulai jasmani sama sola de nyawa bana mola de rohani le kadu la de nyo itu la de pobilo la de sapai bararu bana mo oleh insan sejati di bari berakal bana pasudiri leh untuk apa limbang oleh zahir batini apabila wana lagan onan bilangan ganno bilangan sambilan bulan wana lahir oleh dari kandungan awal lahirnya oleh baru babadan baru barasonyo dari perasaan dari nan angin datang kedinginan karena de dingin oleh tangila tibo karena manangi oleh janji lalu po di janji larka Tuhan ladang so karena lalu dayanya setan karena setan ladai musuh yang kontan jarang lajare kalau po di balam lade antala de balam balu lupo kan tua jolawan ba itulah pasaran lai ayah jo bundo dilupakan jangan pengajian kita sama tolai bayangan dahulunya nyawa lai ta'ala nyo jangan lai kumuanyo nyawa datanglah kamu dia de ibu bapaknya kurang lara asuhan lai kurang didikan laka agama lah de Islam itulah sebabnya dalai mangkolan de kumu lai sampai durako ka Tuhan lah de tak patuh iyo oleh garanyo ala kanarako disapu soalan pengajian lah sekian dibaca lah sekian lah dahulu dari kami lah berdua dari panah berapi kurang bari lah banamu baru buang hari wala lari jua lalaru ilanyo malam oleh sekarang anangko iyo elo dicari lah di mana lah dehno
itu kuat lah di mana kurangnya. Hilang dicari lah di muka basamu kini lah tiba. Kanlah de masuknya masuklah nanti kami. Allah de sekarang nangko. Iyo eloklah kita bari. Iyo de muka dan de basamu. Pasanang hati di dalam dadu ai pasaju adun sana nandi siko. Iyo kanlah bapi tata minang kana do banala de mangato. Iyo lai adola de mangato samanja iyo lada ulunyo siang lai orang ladena jangan iyo akan bala habis masuk. Malam iyo dena jangan kabah habis iyo de minyak sajo. Dena lai adola de nyoba napi pata minang nang kato orang tu. Iyo sekali nande batamu mencari iyo de raso-raso. Kedua kali nande batamu mencari sana lajo sudaro. Ketiga kali nan basila wataraga de tanyo nande batanyo. Karena nanio tanyo batanyo pakaian sasamu tukang curi tu. Di mana iyo kami nan basu tanyo batanyo memang de tetap juo. Denan le usapana membara kami baeko salah sangko. Iyo nan usapana membara baeko de salah nan de tarimo. Sabalum iyo lanyo kami. Kanan iyo masang tanyo. Denan le ampun la jo hormat. Iyo kami pintu. Lebih bana maalum masyarakat di siko banyak orang tuangku orang iyo nan tuo sekalian sampai kanan mudo memang orang nan la torikat baka pengajian le tarikh ka dalam nan kasadunya. Iyo apa lagi le kawan-kawan nan lai iyo le ado sulo. Iyo nan ahli la de torikat mungkin lai banyak lai tibo talabi la de nyobana. Iyo nan la sini bapa ambo. Denan le orang la denan tuo memang ahli torikat pulo. Pasanang de lati pasajuanan la di dalam dado. Inilah melatanyo katolan niola de katibo. Kapan ade membara urang de barila de banamo. Dangala dengan bana detolan kami batanyo simak-simakan bana iyo elok lah nyato iyo nani ko patanyo memang dari kami badu. Pakarola de nyawa kan de kami la de pareso. Jan nyawa kato orang nyawa pulo de kato kito. Karano de nyo kito banyawa iula kasamonyo. Nak jale bana de kami nan berdua tolonglah diuraikan tolong pulolah dipanyato kami kamandanga iyo nan salah sudah ikut sabalunan ditiupkan nyawa ka batang tubuh kita di mano de nyobana dahulu nyawa nantara sio ko ado nyobar alam apola de namonyo itu tanyo dari kami berdua tolong nan melah jawab dek pana memberasa sudah ikut jawab jo hati jarani iyo jo hati suko ado nambah alasan apa pulo iyo de mangato
panjang-panjang indah naniola bajelo jelo biarlah nasa ene tapi lai bajaso iyo asabadace onan baraso ajinomoto baraso gulai dagyang nan dikacauin dua kita ala kami pasang tanyo jo irama iyo denalamo jo ini rama jambi atau lai malamu arotebo irama maibo ibo kisanan sene orang jando balionyo memang jando hidup di tepi rimbo mempunyai anak alimo tiap anak banyak kandaknya masyang-masyang bakandak lain pulonan liau baco anak-anak paling tua minta kuliah ke Kairo anak-anak nomor 2 minta mambalio to Pajero anak-anak nomor 3 minta kamambali HP Oppo anak lana nomor ampe meminta Honda Mio anak nan paling bonsu meminta pesawat nyoju karena dade bapaknya lai bau sahwa meh katonyo sekali nan seminggu keluar ameh laba kilo-kilo anakku ditinggal ayahnya mak ditinggal bapak hidup di tengah dusun rumah balampu indah banginya hidup di tengah dusun rumah balampu indah banginya pagi pergi ke ladang hai siang turun ke sawah malam mata merewang rumah terkenang di masa susah malam mata merewang rumah terkenang di masa susah pagi lo anak menangis hatiku rasa ibo kenanglah di masa dulu sama so ayah lagi ado kenanglah di masa dulu sama so ama alun jadi jando memintalah kepada Tuhan tabahkan mula hati kami menjelang anak gedang rumah minta murah rezeki menjelang anak gedang rumah meminta murah rezeki lain aku cari gantinya hatiku ralang nian anak lagi menganyang domak lun tahu salah dan benar anak lagi menganyang domak lun tahu salah dan benar malah dekasih dah jambi iyo memang lama ibu-ibu denan lainan kami buka sebagai ionan intermezzo sepaisi olah denyo kanda iyo kaumi olah na bundo-bundo denan yo lainan kabatuku iyo batang bapulo jotuku nani olah denyo tambah paragiakan perai sajo pasanang nyo hati udah kita ibarian lenyo bana malam ladenyo nangko irama mama ibo irama minang ikoladio adanya nyoju jola gunangko dinyo maling punya karajo kami nan badu hanya pandai maniru saja
saja hanya maniru saja kami nande baduo kini kamambari pulo paisi kanda apa-apa kita ko kayo la surah Iyalah. alum tentu denai meminta usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja adora sodun sana sakampung sapa mainan sama dulunya mangko tapi jak laman tua usahlah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah indah bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari ko kayo la surang iyo benar halum tentu denai kama minta Tuan. usah tuan buru sangko denai hanya singgah saja adora sodun sana Iya, benar. sakampung sapa mainan Iyalah. sama dulunya mangko tapi jak laman tua usahlah kayo tuan banggakan nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah indah apa piti tapi asalai babudi pabuno dalam nagari anak orang di lubuk alo nan kabaru hari lasanjo sana Hokoban say badan no salabamanu Allah suratan dari nan kuaso sana hari nan sadang lapuku sabale kampungnya jauh nan sadang rame de kambang lapi de kabagale harola mencari sasu nasi di kambang lapi di kakagale harola mencari sasu nasi di panegarang apalu abadoro orang lama bali cie jodoh hanya diminta kanan kuaso lapangkan juga rasa kiambo hanya diminta kanan kuaso lapangkan juga rasa kiambo kadang tak makan pokok lahabi badan labang sangai di panegarang dengu mamisa ade lulu tangi boleh jandale tanpa de orang dengu mamisa ade lulu tangi boleh jandale tanpa de orang
jodoh galeta kambang usirang tibo sinan badara isi ayamato galeta kambang usirang tibo sinan badara isi ayamato nalla jadi lera sunyo dari kami nanabadu lai ko kami lai nyorang tang namu hakaba jelu jelu hello la di kumpalai sagadang lai kapalo iyo ambilan nanelo nang buang ke belakangnya sambiai bakanda irama di labu ejuo irama la de bangkinang iyo lai nan model lamo kapadolan nantu tantu maaf lah kami pintu ai kanda ala anak-anak dek kami laila taraso dalle kanda anak paura anak tekala jadi juo di bari lainyo banala di malam la de nangko pasanang la de hati lepas saju di dalam dado pahibur indu nama hambu api nyojo lena sanang la hati indu la di siko sambil mambu api la gambung deli nyo adolan kalau pulo ure la deli nyo sambil maraci bawang la kalau si ayamato magano Allah da magano Allah tajujo sangka bahamo lai magano nara magano Allah tajujo sangka bahamo lepu ami bila lang ala kupu manaki ala tigo ari dape go tati go buku aku la ami bila lang la kupu mana mang la tio hari dape gaji 50.000 lepu ami bila lang ala kupu manambang ame tio ari dape ame la sagadang tungku magano la magano la tajujo sangka bahamo magano dan magano la tajujo sangka bahamo lepu ami bila lang ala kupu awa alai nama nambah bini de orang siko ndak katuju aku ala ami bila lang ala kupu merantau ke tanah Jambi dape babini hijau orang kubu lepu ami bila lang aku kupu dicoba jadi toke jauhi rugi 500.000 ay magano la magano Allah tajujung sangka bahamo la magano dera magano la tajujung sangka bahamo kalau den bapiti kau la gola ketiko den bapiti kau agihla nasi koran kalau den bapiti kau imbau abang saya ketiko den tak bapiti laku dua waden la kau longkang hey magano den magano Allah tajujung sangka bahamo la magano den magano la tajujung sangka bahamo sagalura la de sakete di bari la de nyoju yo irama la ya bangkin nang ade kami saraju ina de bahelo jala jula de bangkin nang yola hai pokalanyo amin nambo urangnya lai buto tapi lagunya raja ajo tetapi suaronyo yola babunyi ganto babunyi la de nyo ganto sangko kalau la di sarugo jangan tuo bae ko salah nana tarimo hiburan la kami bu la kapanjago la de kan mato la de mangan tu la supaya iyo na jago supaya la nanta buka la karapai iyo la jopuro siku copai cek ta campa cek lapai de awa agak kawan juona nama nyudai bajo jangan pagi jopo tangan nambah bah honda basolang indak malu la kabake urang awa pendek bini nagadang asikola uluna sampai baam Allah pandai suko dudua di kodai nampak nenek basirawa hawai anda anca kutiko budo sampai tua lah nak anca ajua ada dape babi seorang kacinana pulo babi ni dua nampak anak orang hei takon nang dia na awak nampak nang dia uang
lalu pojo bini awa saleo samo jonago la ule malulu ayam Condo ko suomo agilo bapasu sang janta siku cepat lah siku cepat cita campa cita pe ade awak agak ke agak pernah membarah lah nama nyudai ade awak lah pamilie ame tapi dia to bubaule mancora indah sakete tapi cida adon anda pe sekolahnya olon sampai ceweknya olah pandai hai suko duduk di kodai nampak goreng gemai amalala pagi jo potang bang bao nda basolang talan tak ala kambing uang ala kambing di rumah kapan bayar utang talan tak ala kambing uang kambing ama apa bayar utang dan jaga tiko bujanglah sampai tua nak jajuo tapi babi ni seorang Cina puluh lah babi ni nampak anak orang ala konang dia nak awak nampak anak gadi orang lalu pojo bini awak saleo samo jonago la ule malulu ayam dan apa sulan amu agilo bapasung jomu sajanta malai baginang sebagai hiburan saja la sebagai lah hiburan la padu malam kini rangko supaya na senang hati penonton la de basamu iyo mari tu kandakan lai karekan lai nyokito lai karekan la de nyukami nan samo tukang la curito tolonglah sambuang iyo lai salah sudaiko jobuan raja la jola gula de naseronde jiko de kami la sakian la de nyosajo sakian ada ulu dari kami la badu lai sambil bakan dala baira mala de nyojuo iram mala nyo indang de nani ko la de namonyo indang la paria mandela iko la de la dio lai nala kami bari sebagai hiburan tua apa kadayo sila burung bala apa kadayo si burung bala mande sayo na pata marao kala dalam karam sayo na pata marao ka dalam karam sana bapa di saribuana sana bapa di salaribuana onde kamila bapa ni maharo ujung la paranginan kamila bapa ni maharo ujung la paranginan sabala sila bayan sera hari lalarui di tengah malam hari lalarui di tengah malam laiko ado kato kami nana kurang sesuai salakete usah de sana amal jadi danda salakete usah de sana amal jadi danda oleh sada pangapan apa ditukini sadang pangapan apa dilatukini ande ambil kabani banamo silalan dia bega ambil kabani banamo silalan dia bega oh kade pangakan ada izal hati lako kini kade pangakan ada sihna tilako kini ande panalabara piro danyo sadala di bawah panalabara piro danyo sadang di bawah onde padang panjang dusana ladang alangang di hari Jumat dusan mangkola nyorami di hari Jumat mangko nyorami nankola basayo kami sarupo alang satio hari dusana kami la kamari satio hari kami kamari mencari bini dulu tanggil yang tangi mahal haragonyo karano tanggil yang lasangi mahal haragonyo karano da tanggil yang da ulu mahal haragonyo lamin tu orang cada peminan tu ala danyo santiang ati bola dia na lata pandai la tuli baco ti bola dia na lata pandai la tuli baco dia do urang
dahulu menggulai kambing. Kambinglah digulai indahlah balado. Kambinglah digulai indahlah balado. Alamin tuo tengka dape minantu ala de nyoteling. Tibo diana de tabu dua la tulang dado. Tibola dia nak la botak la kapalonyo. Dela jadi lai rasonyo. Dari kami nara baru. Joko dari kami lah jadi rasonyo de kota di Tohlala de bagara pulo lai tantunya kami lah kabagara pulo. Sekali di sinan sekali di sikul Lai hujan jo pahane babal biaso. Allah biaso dia dan biaso limbago. Le pinta ko buliane kanda babari. Babu mina sana bapa di manja di nabuana Kambang nagarina arami. bau muna panjang bamura rasa ki ibadah ka Tuhan natali batali hidup dalam beriman lai matina suci. Lakati ko pamenan mandi kuci kapamenan kato. La menjadilah tradisi la samutukan le curito. Gara-gara la di palantana la de anna mudo. Gara-gara la kami buwe hanyolan andin mulai saja. Delle da bela di siko delle ya bila di siko. Lai mai Silawela ilanjuikan juo. iyo karanonyo kami membayar utang basilawe inyo. Lain ni gara-gara dari kami nana badu. Baraki-raki anak rambayang baraki kakurai taji. Bahasa kisah